caan tawi tein hman khawh kan vun i zuam lai. Nihin ah kan dihlak te i hrawm ṭi usih tiah tlangtar ka duhmi cu pumpak kan nunnak ah, kan chungkhar ah, kan sang ah, kan veng ah, kan Khrihfabu ah Bible ah kir ṭhan hna usih. Back to the Bible. Bible ah kan dihlak te kir ṭhan hna usih ti hi caan tawi tein chim ka duhmi a si. Bible ca pakhatnak ah kaa thimmi ka vun rel lai. Hebru dal li caang 12nak kha hmasa bik ah ka vun rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kam hnih har vainam bantuk in a har deuh, vainam nakin a har deuh. Thlang lak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, thliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pakhat in ka vun rel ṭhan lai. Peter cakuat pakhatnak dal khat caang 20 le caang li in caang 20 le caang nganak ka vun rel lai. Cathiang nih a ti bangin Cathiang oh, sorry si ko Cathiang nih a ti bangin mi vialte cu ram bantuk an si. An sunparnak vialte cu ramlak pangpar bantuk a si. Ram cu a thi i pangpar cu a ṭil. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible ca chung kan vun luh hlan ah Bible a background, Bible hi zei bantuk dah rak si timi hi tawi tein biahmaiṭhi ka vun chim tak lai. Bible ca hi hi Genesis in Biathlam tiang an ṭial tikah hin kum thongkhat le zangan rau. Kumpi kum thongkhat le zanga sung an ṭialmi Bible ca a si. Zei holh in dah an ṭial? Hebrew holh an hman, cun Arabic holh an hman, Greek holh an hman. Cun chan 40 chungah an ṭial i minung 40 lengkai nih an ṭialmi Bible ca a si. A tling cangmi a um, a tling cuahmahmi a um, a tling laimi a um. Bible ca hi a hmaan dih tiah an timi a si. Vawlei a pakhatnak ah hi kan Bible ca hi cauk vialte vawleicung cauk nan relmi vialte lakah doh a tuar bikmi le cimit kho lomi a si. Pakhatnak. A si ahcun zei ruang dah a ci a mih lo? Zeitin dan doh kan vun zoh hmanh lai. Kha Jeremiah dal 30 le dal ruk cang 20 le cang thumnak nan zoh a si ahcun kan rel ti lai lo. Jehoiakim timi pa nih hin kan Bible ca kha a rel i mei ah a khangh dihnak hna kha nan hmuh lai. Mei ah khangh dih lo seh ti a duh nain a lo kho lo. A pakhatnak, pahnihnak ah Rom cozah pi nih hin kan Bible ca hi hloh a rak timh. AD 303 ah hin Valerius Diocletian an timi pa nih hin siangpahrang pa nih hin Khrihfa Bible ca hi atu hnu ah nan hmu ti lai lo, rel awk khoika hmanh ah nan hmu ti lai lo tiah Bible ca vialte kha a rak hloh dih, hloh a rak timh. Sihmanhsehlaw a hnu kum 20 a rauh tikah Constantine timi pa Pathian a thei taktakmi pa siangpahrang a vun ṭuan i nazi 24 chungah Bible ca uk 50 a kut chungah a phan manh ti si. Ram pakhat nih Bible ca hi hloh a timh ko naten a hlo kho lo. Cun zeitindah hloh an timh rih ti ahcun Dutia kaba sit lio ah vawleicung ralpi pahnihnak lio ah hin Hitler nih hin Monte Carlo an ti i mah lungpar pi ahcun communist uknak kong a rak chim i Pathian a um lonak kong kha a rak phuan. Sihmanhsehlaw a thih hnu tlawmpal ah hin cu a vun phuannak hmun cu Bible in minung tampi an hrin ṭhannak caah radio in Bible bia an rak phuannak ah a rak cang. Cu hnu ah zeitindah an rak doh rih? Von Voltaire an timi pa, Pathian a zum lomi pa, friend pa hi atu hnu kum zakhat a tlin ahcun vawlei cungah hin Bible ca nan hmu ti lai lo tiah a rak ti vemi a si. Asinatein a vun thih hnu 1779 ah hin cu a chimnak a ruak an vuinak hmun cu Bible printnak, Bible cachuahnak hmun ah a rak cang ṭhan. Turkey ram ah hin zeitindah Bible ca a rak luh ve tiah cun Mirang pa Khrihfa pa hi sizung ah a rak um i mah a rak ummi pa kha Bible an rak kuat i Bible a rel tikah kan ram ah hi bantuk Bible ca hi rel kan set lo, na rel kho lo an ti, an lak i an hlonh. Lampi ah khan an pharh dih. Cutikah thil zuartu pa nih khin a thil funnak ah hman mah Bible ca pawl kha a char hna, thil funnak ah hman. Thil cawpu pawl nih an vun cawk tikah, thil kan cawk tikah a chung kan zoh hlan ah a cheu cu an funnak catlap te te khi kan vun zoh pah tawn cu mu. Mah catlap an relnak bak khan Bible ca an vun zuar tikah a voi khat ah holh pakhat hmanh um loin, zei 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 ti loin uk zakhat a lut colh ti si. Bible ca khi an hloh ni khi an hloh khawh lo ning mu. Cuti cun vawlei cung tuanbia zoh tikah Bible hi hloh um hlah seh, vawlei cung hrimhrim ah hin hi bantuk cauk um hlah seh ti an rak i zuam nain ahohmanh nih a ci an hmit kho lo. A pahnihnak, cu Bible ca nih zeitluk in dah power a ngeih i zeitluk in dah rian a ṭuan khawh, zeitluk dah mi a thlen khawh. Bible cauk chungah um lomi mu Bible tuanbia kan vun zoh hmanh lai. A pakhatnak ah a thil ti khawhnak chungin Cilicia ram ah hin Bible zuartu pate um ve. Mah pate cu Bible a vun zuar i tupi chungah ummi damiah pawl, gangster pawl nih a bupi in an rak i dami an ṭaih. Mah Cilicia ummi pa Bible zuarmi pate kha dami an ṭaih tikah zaangfahnak ten rak ka that hri hlah u. Hi ka zuarmi te hi voi khat ten ka vun in rel piak hna lai ma cun nan ka thah lai. A Bible ca cu a vun kau i Psalm number 23 le Korin kuat khat 13nak te kha a vun rel piak hna tikah an lusu khawngsawng pa, gangster khawngsawng pa nih ngaih a nuam tuk a ti i a Bible cauk cu a lak piak i amah kha thlah ṭhan ti si. A hnu kum nga rauh tikah an i tong ṭhan i cu gangster an khawngsawng pa cu pastor a ṭuan ee. Kaa khat hmanh Pathian bia chim hau loin mah Bible cauk te nih khan Pathian rian a ṭuanter kho. Cu tlukin Bible ca hmual a ngeimi a si. A pahnihnak, Ramesh an timi pa hi India si e. A sual taktak, a tlai khomi nan um a si ahcun tangka cuzet kan in pek hna lai tiah an timi si. Ahohmanh nih tlaih kho lo, a man a fak taktakmi misual a si. Sualnak a tlinh dih. Voikhat cu a fir dingah inn chungah a lut i inn pakhat ah an rawl einak cabuai cung te ah khan cauk nak te Bible cauk te a rak chih. A pawngkam a zoh i fir awk a kawl tikah fir awk a hmu ti lo. A si ahcun kuak zualnak tal ah a ti hi Bible cauk te aa fir i a ṭinpi. Mah Bible cauk cu Genesis tin a vun i thawh i kuak a vun zualnak thluahmah a thleh a vun rel pah, kuak a zual a thleh a vun rel pah i Bible cauk a lai hrawng a phak tikah hin Bawipa, ka sual ka ngaithiam, na hmaika misual ka si tiah Pathian sinah khuk bil in mah misual pa cu thla cam i thonginn chungah amah tein ka sual ka rak ka tlai u tiah palik sinah aa ap i thonginn chungah minung tam taktak a pianthartertu cawnpiaktu ṭha a cang ti si. Cu lawng hmanh si rih lo, Fiji tikulh timi ramlak ah um i cu Fiji tikulh i a ummi pawl hna cu ramsa lawng ei lo minung sa tiang eimi an si. An mi thahnak hmun a um i cuka cun ramsa siseh minung siseh an thah hna i a thi hi luang tluahmah in cuka cungah cun mi an rak thah hna san ei hna. Cu pawl umnak ah cun Elisa timi pa te a va kal i an umnak a va zoh tikah Bible cauk a va hmuh ve. Ziah nanmah bantuk ramlak hi bantuk a ummi hna sinah zeitindah hi Bible ca hi nan i chiah khawh ti? Elisa. Atu hi hi Bible ca hi hika hin um hlah selaw khi na hmuhnak tlang cung kha na lu kan in tan lai i na hngawng kan in tan lai i na sa kan kan rak in einak si lai kha. Hi Bible ca um ruangah hin atu ah hin dam ten na kir khawhnak hi si. Hi kan Bible cauk hi a ṭhawng tak power a ngei takmi Pathian thawchuah hnawhmi a si. Kan dihlak kan theihmi John Newton a sual taktak timbaw chungah kan dihlak kan rak theihmi a tuanbia a donghnak ah pastor a ṭuantertu Bible ca a si. Pathian bia a si. Rampi pakhat zong hi a kupthal a let khotu hi Bible ca a si. 1620 lio ah minung 102 England ram in ram an kawl i an vakvai America ram an phan i cuti cun ram an vun dirh i cuka an i hruainak ah cun president an i pakhat le pakhat an i pek tikah Bible cauk kha nenh buin Bible cauk ah biakamnak tuah buin a derhmi hika US ram zong hi Bible ruangah atu bantukin vawleicung ram lian ngan ah a cang tiu selaw el awk a ṭha lomi a si. Bible ruangah hin Pathian bia ruangah hin pumpak nunnak, chungkhar nunnak, Khrihfabu ram tiang a thlentertu power ngeitu Pathian Pathian bia a si. Bible cauk chungah Bible ca kan vun lut cang hna lai i pakhat hni tein Bible zeitluk in dah a biapi timi te kan vun zohṭi hna lai. A pakhatnak ah vawleicung kan nunnak ah zungzal nunnak a kan pe khotu ding a dang a um lo. Hi Pathian bia ti dah loin vawleicung ah hin zungzal nunnak kan hmu kho lo. Zungzal nunnak a kan petu cu a dang a si lo i hi kan Bible cauk chung i aa ṭialmi Pathian khamhnak thawngṭha, Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt timi Pathian bia chung hin zungzal nunnak a kan khamhtu, zungzal nunnak a kan hmuhsaktu cu hi Bible cauk thawng lawng in a si. Tahchunhnak ah Bible ca caang pakhat in kan vun rel hmanh lai khah. Kolos a ngan pakhat a hme 13 chungah zeitindah aa ṭial tiah cun Fapa thawngin khamhnak kan hmuh i kan sualnak cu ngaihthiam a si. Hi Fapa thawngin Jesuh Khrih thawngin khamhnak a kan pek lawng si loin kan sualnak vialte zong kha a kan ngaithiamtu a si. Kha kha khoika dah kan theih khawh, kan hmuh khawh, kha khamhnak kha khoika dah kan lak khawh, a kan chimtu cu Pathian bia Bible ca a si. A pahnihnak Johan kuat khatnak dal khat cang sarih kan rel si ahcun Fapa Jesuh Khrih thisen nih khan kan sualnak vialte kha a thenh dih. Hi kan sualnak vialte a thenh khotu ding zeidang a um lo. Jesuh Khrih thisen lawng a si. Khakha khoika dah kan hmuh khawh? Bible ca ṭhiamṭhiam a si. Cucaah zungzal nunnak a kan pe khotu vawlei cungah zeidang a um lo. Hi Pathian bia kan relnak, kan theihnak thawng hin zungzal nunnak kan hmuhnak a si. A pakhatnak, pahnihnak, Bible ti dah lo ahcun vawlei cungah ro ṭha a um lo. Vawlei cung i kan ro ṭha bik cu Bible ca a si. Ṭialuk nih hla phuahmi pakhat ka ngaihmi cu minung tampi cu hi kan hmuhmi vanlawng hin khual an tlawng i an thi. Minung tampi cu mawṭaw in khual an tlawng i an thi. Minung tampi cu tilawng in khual a tlawng an thi. Mi cheukhat cu inn lo ṭha ṭha ni cawk i inn chung hmanh ah sau um manh lo nan nunnak liam e. Vawlei cungah zeidah a hmunmi a um? Vawlei cung i kan ngeihmi ro chungah hin zeidah a hmunmi a um? Vawlei cungah a hmunmi ro pakhat hmanh a um lo. Bible ca kan vun rel hmanh lai. Psalm number 49 caang 16 in caang 17 kan dihlak vun rel ta hna usih. Psalm number 49. 16 in 17 kan dihlak vun rel seh. One, two, three. Mi zeimaw nih a rum i a chawva kha a ṭhan chin lengmang tikah na thinphang hlah. A thi tikah zeihmanh aa phorh kho lai lo. A chawva nih thlan ah a zul kho lai lo. Vawlei cung kan rumnak, kan ngeih, kan chiah, kan kawl lengmang mi thi deng i he tiah kan i hnek i kan kawl lengmang mi hna hi a hmun lo cu. A hmun hrimhrim lo. Hi kan cauk pakhat te, catlap pakhat te hmanh hi thlan chungah kan i kalpi kho lai lo. Kan i kalpi kho dingmi thil pakhat hmanh a um lo. A hmunmi thil pakhat hmanh a um lo. Cucaah zungzal nunnak tiang a kan kalpi khotu ding cu Pathian bia lawnglawng a si. Pathian bia lawnglawng hi kan ro ṭha bik a si. Cucaah cun dakaw David siangpahrang pa nih a fian tuk i a thi lai ah ihkhun cung i a hram cuahmah lio ah a fapa ro a vuihmi cu, aw, siangpahrang a si tikah a siangpahrang sinak, a ṭhawnnak, a rumnak hihi hi na co lai tiah ro a vuih lo. David siangpahrang pa nih ihkhun aa tlaih i a celh lo bu i a fapa ro a vuihmi bia cu, ka fapa, Pathian bia lawnglawng hi na nun chung a rak zul zungzal ti si. Zeicahtiah Pathian bia chungah rumnak a um, daihnak a um, hnangamnak a um, lianngannak a um, ṭhawnnak a um, teinak a um ti kha a thei. Cu Pathian bia lawnglawng cu kan ro siseh ti ka duh. Nu le pa hna zong fale caah kan ro ṭha bikmi hi Pathian bia siseh. Kan chungkhar ah kan ro ṭha bik hi Pathian bia siseh. Kan life insurance kan lak i kan thi ahcun kan fale nih an hman lai i khi an rum te lai timi kha a hmunmi ro si lo cu. Pathian an theih ṭung lo i hi bia hi an zulh ṭung lo cun na life insurance, kan life insurance cu zan khat ah maw, ni khat ah maw, dihlak hman khawh ko cu ta. Cucaah nu le pa kan fale ca kan ro ṭha bik hi Bible ca Pathian bia si awk a si. Fale zong nih nu le pa sinin thla a campiak, nu le pa nih fale ca thla campiaktu nu le pa kan ngeihmi hna, pa nih fale Bible ca relpiaktu kan ngeihmi hna mi van ṭha kan si. Mi van ṭha kan si. Zeicahtiah ro ṭha bik cu dakaw kan roh cu. Ro ṭha bik cu dakaw a kan chimh cu. Cucaah cun kan chungkhar hrimhrim ah nizan zong ah kan dihlak te kan i suainuaimi, pa pawl kemh kan kalnak kan i suainuaimi cu a si khawh ahcun zarhkhat a voi khat bak biakinn ah kan ra hna lai. Pathian bia kan i ruah hna lai. Kan chungkhar ah Pathian bia kan chimh hna lai. Kan Khrihfabu chungin kan sinah phan kho do lomi hna sinah group kan i ṭhen lai, Bible bia, Pathian bia in kan i cawnpiak hna lai. Kan Khrihfabu hi Pathian bia in khat seh ti kha kan tinh a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, kannih kan Khrihfabu ah kan ro ṭha bik cu Pathian bia si seh. Kan i tinhmi a sang bikmi thil hi Pathian bia siseh ti kha a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Pathumnak, tunai a pakhatnak ka relmi Hebrew dal li chung kha power, Pathian bia zeitluk in dah a ṭhawn timi kha si. Hika hin hrilhfiah pawl nih an vun hrilhfiahmi te ka lung a tling taktak. An vun ṭhen i mah power chungah khan dynamite le dynamo ti an ṭhen, an ṭhen. Dynamite timi cu a hrawktu, a chiattertu, a soksamtu ti a si i dynamo ti cu ṭhawnnak lei a petu, a forhfialtu, minung kan nunnak zaang a dermi hna thazaang ṭhawnnak a petu ti lei khi si. Pathian bia kha kha pahnih kha ngeih. Minung pakhat khat kha sersiam a duh tikah a zutama pakhat maw kuak zumi maw kema celhmi maw nunnak a ningcang loin a ummi a thianglim lomi kha Pathian nih a bia in ser a timh tikah Pathian nih mah pa kha dynamite a nunnak kha a sualnak aa hmuhnak ding caah a rawhralter hmasa. A nunnak kha dantatnak in maw zei in maw pakhat khat rawhralnak Pathian bia kha a cungah a um hmasa tawn. Sihmanhsehlaw mah rawhralnak kha Pathian nih a rawhralnak in zeitik hmanh a chia bal lo i mah a rawhralnak kha a bia lila khan a vun cawisan i kha bantuk a cawisan ṭhanmi kha zutama kha zutama lo sawsawh ah si loin khuaruahhar in thawngṭha chimtu Pathian nih rak hman hna. Cucaah Pathian bia hi mi a hrawk i a sersiam ṭhantu a si. Kha cucu hmanthlak te cu ka vun kan vun zoh hmanh lai. Khoika dah kan hmuh khawh ti ahcun Daniel cauk chung kan hmuh khawh. Kha Daniel dal li caang 30 le caang thumnak ah Daniel dal li caang 30 le caang thumnak ah keimah nih ka vun rel hmanh lai. Daniel kha Daniel dal li caang 30 le caang thum. Cu caan hrimhrim ah cun hi biaceihnak cu Nebuchadnezzar cungah cun a tlung. Minung bu chung khan ṭhawl a si i cawtum bantuk khan a ram kha ei. A pum cu vandam nih cin cikcek in a tlak i a sam cu meheh hmul bantukin a sau i a tin cu mupi tin bantukin a zum. Kha Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a thil ti khawhnak, a ṭhawnnak, a lianngannak kha aa cuak. Keimah, keimah, Pathian thawng a ti lo. Keimah ṭhawnnak, fimnak, thiamnak tiah a ti tikah Pathian nih a sersiam. Pathian nih a sersiam tikah hmasa bik ah a bia in a sersiam tikah amah kha tunai ka relmi bantuk khan a nunnak kha a rawk dih. Kha kha a rawh dih hnu khan dakaw Pathian nih a sersam a sersiam ṭhan dingmi kha minung tampi nih kan theih khawh lonak si cu. Tahchunhnak ah bel in vawlei bel khi mu tlak in sermi bel khi aa dawh te kan hmuh hlan ah khan mah tlak kha dakaw he kan bek kan ṭhuk he kan den kan duhnak paoh kan zam mah tlak kha. Mah kan zam kan den hnu dakaw aa dawhmi te bel ah kan ser khawh cu. Kan nunnak hi Pathian nih khan a den hmasat cu, a remh hmasat cu. A ṭhami te, aa dawhmi te kan i sersiam khawhnak dingah Pathian nih hmasa bik ah hin bel kan a ser bantukin Pathian cu um sertu si cu kan nih um kan si cu mu. A ser tikah khan kan nunnak kha tunai ka rel bantuk khan Pathian hin a hrawh hmasa. Asinatein caang 30 le caang linak ah zeitindah kan hmuh ṭhan? Caan tinhmi cu a tling dih tikah, caan tinhmi cu a tlin dih tikah keimah Nebuchadnezzar nih van lei khi ka hun zoh i ka lungthin kel ah khan ka kir ṭhan. Cungnung bik cu ka conglawmh i zungzal hmunmi Pathian cu ka hlorh i ka thangṭhat. Nebuchadnezzar nih khan a nunnak kha bantuk a hrawh cikcek tikah a rawh cikcek tikah khan Pathian lei tu ah khan a hoi i a sualnak vialte kha a vun i hmu ṭhan i cungnung bik Pathian tu ka hlorh si ko seh, thangṭhat si ko seh, kei cu thangṭhat awk ka tlak lo timi kha fiang tein a vun i hmuh tikah Pathian nih zeitindah a nunnak hi a vun thawh ṭhan i zeituk in dah Pathian nih khan a nunnak a vun thlen ṭhan ti ahcun caang 30 le caang ruknak ah ka lung ka lungthin kel in ka hung kit ṭhan tikah khan ka bawinak le ka sunparnak le ka pennak ka lianngannak kha pek ṭhan ka hung si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian nih khan a nunnak a vun sersiam i amah le mah kha a vun rawh cikcek hnu ah e hi maw ka si tiah a vun ti hnu ah Pathian lei a vun hoih tikah Pathian nih cun a hlan i a sining kelte bantuk khan Pathian nih khan a vun cawisang ṭhan. A bawinak, a sunparnak le a ṭhawnnak, a thilti khawhnak vialte kha Pathian nih khan a pek dih. A vun peh rihmi cu ka tlangpi hna le ka bawi hna nih khan ka bia kha an duh. U le nau hna, Pathian bia kan um lo chung cu ahohmanh nih rem kan si lo dakaw. Fiang tein chim ahcun, zeicahtiah kan chimmi bia hi vawlei bia lawngte a si i vawlei bia cu minung tampi caah a thlummi si lo cu, a ṭhami si lo cu. Pathian bia chung kan um lo chung paoh cu kan tuahsermi, kan chim kan relmi paohpaoh kha midang nih an cohlang tuk lo ti kha kan theih a ṭha. Sihmanhsehlaw Nebuchadnezzar cu Pathian bia chung a vun um ṭhan tikah, a sualnak vialte a vun i ngaihchih ṭhan tikah dakaw, amah a tang i a bawi le le a hlan i co a rak cohlang lomi vialte nih khan a bia vialte khan vun cohlan dih ṭhan cu. Pathian bia chung kan vun um ṭhan tikah, hi Pathian bia cawnpiak ning tein kan chungkhar kan kal tikah dakaw chungkhar a nuamh cu. Kan chungkhar ah thluachuahnak kan hmuh cu. Mi caah thluachuah phortu kan si cu. Kan Khrihfabu caah thazaang petu kan si khawh cu. Cucaah cun hi Pathian bia chung kan um ahcun Pathian nih khan kan nunhlun vialte kha a hlonh ṭhan i zutama simi zong kha thawngṭha chimtu a hman ṭhan hna i nuncan ziaza a ṭha lomi zong kha mi cawn midang cawnpiaktu ah Pathian nih khuaruahhar a hman ṭhan. Cucaah cun cu Pathian bia a ṭhawnnak cu, a thil ti khawhnak cu a bia cungah khan a um. A bia a zulmi cungah khan Pathian nih khuaruahhar in a cawisan hna ti kha pathumnak ah a vun chim ka duhmi a si. A donghnak lei ah kan vun kal lai. A donghnak te ah chim ah sorry. A donghnak te ah vun zoh ka duhmi cu zeidah si tiah cun Psalm number 73 kha a si. Psalm number 73. Psalm number 73, dal 20 le dal 7 in dal 20 le dal ah sorry, cang 20 le cang 7 in cang 20 le cang 8 keimah nih ka vun rel lai. Nangmah aan hlawmi cu an thi hrimhrim lai. Nangmah kha an in hlawt si ahcun aho an si zong an thi lai te. Nangmah cungah zumh awk tlak in a um lomi cu na hrawh hna lai. Nangmah bia a dir lomi, nangmah cawnpiaknak tein zumh awk tlak tein um lomi cu na hrawh hrimhrim hna lai. Sihmanhsehlaw kei kei ca tu ahcun Pathian pawng um le Bawipa Pathian chungah i dor le a tuahmi thil ṭanh hi a va nuam hringhran dah. Khah, Pathian cungah um lomi, Pathian nawl a ngai lomi, Pathian chimhhrinnak zeihmanh a rel lomi cu Pathian na hrawh hna lai. Pathian na hrawh hna lai. Sihmanhsehlaw kha Pathian cawnpiak ning tein a tangah a dormi, a chungah ummi pawl cu an i nuam zungzal ko ee. Vawleicung lawmhnak hi, vawleicung kan chungkhar nuamhnak hi zeidang sio cu Pathian bia chung um lawng na ka um cu. Ah, pakhat te vun chim ka duhmi cu Tuluk ram ah hin Khrihfa an rak hrem tuk hna i atu cu Khrihfa zong minung tampi an ṭhang cang i Khrihfa an rak hrem lio hna hin pastor pa pakhat thong ah an rak chiah ve. Zei ruangah? Pathian bia phuan caah, thawngṭha chim caah thong an rak thlak. Thong an thlak i Pathian bia chimtu a si caah an ti i restroom thianhlimtu an chiah. Khi an duh lo bikmi mi nih a pawng hmanh an kal duh lomi a thurhnawmmi thianhlimtu an chiah. An chiah tikah amah te lawng a si i amah te lawng cu a hmai panh taktak in Bible ca a zahmi tete kha a rel pah i hmunthur kha thenh pah he ti pawl a ṭawl pah he a phunphun rian a ṭuan pah amah le mah lawng kha Pathian thangṭhat hla sa pah a Bible zahmi kha chim pah thluahmah aa nuam tuk ti si mah hmunthur thenh kha an zaang a fak tuk i thongbawi pawl mu anmah palik i thong tlami cawngtu pawl thong inn i an bawi pawl nih khan an zaang a fak i hmun dang ah kan in ṭhial cang lai midang ka hin kan chiah cang hna lai i nang cu hmun ṭha deuh rian fawi deuh ah na kal cang lai tiah an ti. A duh lo, ka duh lo ti. A khuaruahhar. Zei ruang dah na duh lo? Hi tluk i fih a nungmi a pawng hmanh kan kal ngam lomi hmun ah na um lengmang mi hi maw na duh ko ti. A timi cu Tuluk ram ah Pathian bia phuang hlah nan kan ti. Pathian bia chim hlah u, Bible ca rel hlah u, Pathian thangṭhatnak hmun ah Pathian thangṭhat hlah u nan ti. Sihmanhsehlaw hika hin cun keimah te lawng Bible ca ka theihmi zong kha ka vun rel i Pathian hla zong ka vun sa pah i Pathian dawtnak zong kha keimah tein ka vun ruah pah i kaa nuam tuk cu ta. A nuam tuk cu ta. A dang ka kal kho lo ti si. Chim duhmi cu Pathian bia chung i kan um i kan i dor hnu ahcun vawlei i kan harsatnak, kan mitthli tlaknak le vawlei nih kan pekmi harnak cu Pathian bia chung kan um hnu cun zeihmanh si nuam tein cohlan khawh ti si. Nuam tein Pathian thangṭhat peng kha si ko. Cu tluk in Pathian bia chung um a ṭha. Kan bia kan fun si ahcun Pathian bia hi vawleicung tuanbia kan zoh tikah hrawh an timh lengmang natein an hrawk kho lo. Pathian nih thaw a khumhmi Pathian thluachuah hnawhmi a si caah. Cun kan Bible ca chung kan zoh tik zongah zungzal nunnak a kan pe khotu cu hi Bible Pathian bia chung ṭha te kan um i kan rel lawng hin a si. Vawlei cungah kan ro ṭha bik hi kan chaw kan va kan inn kan lo kan dawla an si lo i Pathian bia a si. Pathian bia lawnglawng hi a hmunmi ro a si. Pathian bia cu a ṭhawng tuk. Minung pakhat khat kan rawhral tik zongah a kan ṭhawnter ṭhantu le a kan cawisang ṭhantu a si. Pathian bia chung kan um ahcun vawlei cung zei bantuk harnak le khuaruahhar vansannak US ram hi tluk in a ṭha lo tiah kan ngakchia kan fale hna zong an tlau lai maw tlau lai lo tiah kan phan lengmang mi hi Pathian bia chung kan um ahcun Pathian thangṭhat peng Pathian lunglawmhnak ka chim i tlau zong an tlau lai lo. Khakha nihin ni ah Pathian bia tluk i a biapimi Pathian bia ah kan dihlak te kan pumpak in kan chungkhar in kan community kan chat in Pathian bia kan kir dih ah si ahcun Pathian nih a kan kamhmi a bia thluachuah a pekmi chungah hin kannih zong thluachuakmi fanu fapa kan si lai ti kha caan sau nawn te ka chim khawhmi si seh law kan dihlak ca ṭhami um cun Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh.